Bonsoir. Je m'appelle la Pluvieuse et ça fait des jours, des mois, des années qu'il pleut dans ma chambre. Et cette pluie charrie avec elle des esprits, des fantômes de femmes au destin plus ou moins tragique. Et moi, je me fais passeuse de leur histoire. Et la dernière fois, j'étais dans ma chambre, les deux pieds dans ma flaque, oui forcément avec toute cette flotte, et je me suis sentie partir, couler. Des sabots qui claquent sur les angles des roches calcaires blanches scintillantes au clair de lune. Des sabots qui claquent et qui se rapprochent de plus en plus dans le silence de la nuit. Un cheval blanc, éclairé par la lune nouvelle, courait. Un cheval blanc courait tout droit dans ma direction. Voilà qu'à cause de cette flaque absurde, moi et mon parapluie, on allait se retrouver complètement piétinés. Mais non, non, il s'était arrêté net. Il avait freiné des 4 fers et le bout de mon nez était complètement rentré à l'intérieur de l'un de ses naseaux, celui de gauche. L'un et l'autre surpris, nous avons décidé de reculer d'un pas. Et au moment même où j'ai décidé de tendre la main pour lui faire une caresse, il s'est tourné d'un quart et s'est mis à marcher d'un pas certain. Et au moment où il se rendit compte que je ne le suivais pas, il a tourné la tête et m'a lancé un regard mystérieux. Et puis il a repris sa marche, tranquillement. Alors voilà, moi, je me suis mise à le suivre. J'avais les pieds qui saignaient, forcément, pieds nus, sur les roches. Et lui, sa crinière bougeait tranquillement. On a marché comme ça un certain temps jusqu'à atteindre un arbre gigantesque et majestueux. Lui, il s'était arrêté juste en dessous de la branche la plus basse, dont les feuilles bruissaient sous l'effet de la brise légèrement chaude. Il m'a lancé encore une fois ce regard mystérieux que je n'arrivais pas à décrypter, et à ma droite, j'ai vu se décaler de l'ombre de l'arbre une grande silhouette, celle d'une femme, vêtue d'un long manteau de cuir qui raclait le sol et d'un large chapeau noir. Elle était presque sans visage. L'ombre lui tombait jusqu'au menton. Elle était effrayante, impressionnante. Je l'ai fixée. Elle a essayé de parler, je crois, mais rien n'est sorti, juste un murmure rauque, un son affreusement laid. Et puis, elle a... Elle s'est mise à siffler. Elle a pris ma main et l'a fait glisser le long de son visage. Et sous ma paume, j'ai senti les balafres, les cicatrices que la vie lui avait laissées, enfin, que quelqu'un lui avait faites. Elle est descendue jusqu'au cou et là, j'ai senti ce creux, sûrement la blessure qui lui a fait prise toute sa voix. Et puis, d'une douceur que je ne connaissais pas, elle a lâché ma main, j'ai fixé son regard caché dans l'ombre de son large chapeau. Elle s'est avancée, elle s'est baissée et elle m'a embrassée. Contre ma bouche, j'ai senti ses lèvres fragiles, brûlées. Et puis, elle s'est tournée et elle est partie sur le dos de son cheval blanc. Avec ce baiser, je crois qu'elle me donnait son identité. Je crois qu'elle me donnait l'autorisation de chanter en son nom.